Laso asatima la non angbong tolun asatima achor poklong ma, em ma pai pulong pachili na. Kardom Karbi Anglong, pini kachethan ponji alam abang lahenlo. Monit atum a-ot adur alam lo lata. Lalo, ilitum monit atum a-ot adur pulotangte dip, itum prekpik. La kadokave akrai along kado monit polong anke lapen monit polong chet kalilo, ilitum la pirthe along kereng-ak pu ahormu along anke. Lasi ilitum ani ahut pen ke akimi do kevang, ahut pen akeheno do kevang. Ahut pen ke pachonghu meme ta matha tahai, ahut pen ke aning padok meme tahai, ahut pen ke aning pachi meme tahai, ahut pen ke palang selar tahai, ahut pen ke pahijim det tahai, monit atum a-ot adur along lason. Kaita change voi titi do do kamatha hedi. Laso kamatha abang lake rat along paklangkle, ajahak atum abang matha joisi dokok ti. La monit atum a-ot along dokok laso abang ke lake. Itum akhei along chot kali, majok akhei along, pirthe along anke do. Ajahak aphu ingcholim atum akamatha abang ke do puvoiphit seta asap o aniyom matha chot nve. Latum akam abang klemkle lapen mane bahan ta pasung tungte lapen methang si pasung tungte. Pisi pu ima pulote lahenlo, neli hala dak short video along tame upload ponlo. Ilitum Karbi Anglong arlo tame only okorjang, jasemet okorjang osomar tame do lapen sarpimar osomar tame do he. Nelitum anat aphrang isi tovar avelang halaso ahut, mane thoi kali jame tidi, ye back, mane kepap kidhu ba side minak mati di. Amatsi halaso ahut tovar ave, adha abang ke job card kihut kali do, aphrang Congress sorkar kihut kali lapen adha abang ke lapu cycle ribong anvet, mane jogi bonghom to ho, longhong to ho, lason kedam ahor asonsi mandet halaso arong atum kedam dam ahut aphrang. Anke halaso ahut, area alam abang than pondetpo, Volongkom Aji mati di. Anke lasonlo, Volongkom area arlo le de ta. Ne hadak apu ajagat abang than thelo. Tabe Volongkom Aji area alonglo. Amatsi lason Volongkom Aji ahithi arni, aning kachidok atum lone, mate koson lone latum banghini vang. Mor bar si pulo mate ahithi kecho arni he, Volongkom ahithi kecho arni. Adap aphrang latum vanglo. Kedam ahut ke bike pen banghini damlo. Anke inglong side hopu kedam. Tovar ke netum mena paran te inglong side lo anke tovar si. Anke kopima pu kachevang ahut apor abang ke ala ingvet abang ke. Anke halaso Karbipi aphan abang tekangkok. La jongsi laso video si amonit atum dobomlang, laso video si theklong pote si chini thai bon. Volongkom Aji na side anta la, ya, betul. Lasi halaso ahut Volongkom Aji ahithi ahut ason abang pote parlo ho, penang ne parlo bon. 6-7 bosor ba 5 bosor lason, 6-7 bosor alam lake. Setame ining dokoklo lason ahut. Anke hala arloso abang ke lake tekangkoklo mati ho bidang pongsi. Anvesi pavang arlo ke Volongkom Aji ahithi arni ke, anke chiru bom vang bom lo lapuson. Kopi koson pen ne dam pame le hadak tekangkok labang ke phere meme alam lo. Alangliphan lapu tekangkok abang ke eyang pulin pen akhar ma tekangkok apran abang ke jokche le he. Seta habit pon pame masi pachikanglot koson abang te itum risk piklo laso tame. Mane chechar te halaso adim ke network ave nangtum location le track tame longle lapuson ajaga hadak. Anke non hejong hala short video ke upload theklonglo, nanglitum theklongpo mene lang namo. Lasonsi ani aphan ta. Lasi ilitum along lason dodo. Monit atum aning kachidok amen pen akeheno akam keklemji aphan bor-ipo. Longledet ba aning hang ateng pen plengledet pongte. Laso arloso aphan kopine apran kenji aphan kaledang te alangphan ka break up ji aphan ba kopilone so dak klemdet ti pinso atum alo. Lasi neli kipu dam abang ke jasemet arloso atum tame akechere abang lo akenangsot ke. Anke jongsi arloso atum cherere pulote ne kipuji pu abang ke ajahak atum abang ke pinso atum chere-uji pu ke nanglitum ning akha nang ne pu abang ke. Yes, pinso atum a-character lapen arloso atum a-character abang ke prek un. Laso a-character abang ke ilitum mane cheprekjek. Laso apotsi neli pu abang ke ining toklo pu ma hedi, gari dolo pu ma dun lengret nangji pu abang ne pu abang ke. Lapen Nangliphan jongsi heloving ason nangkepon bom ason lo pulotangte, nangli friends lapen nangli jirpo nangjirpi aphan konat adim si nangli kedo ma location he WhatsApp along send pon bom neli pu abangke. Nangli jongsi nangning phophere pensi nangkepon bor-i ason dokok pulotangte, nangli location komatne ajirpo jirpi family aphan ame WhatsApp pen location send bom, track kori bom. Athe yang nangli pine pina kesung dokok pote alangtum nangkirdun kejoi ke aphan. Nanglitum location kipi ahut comments, message tokdunnon. Ne lason apor si do, ladak si do, lapuson lapunon, mo pine problem pote lason ne yat henten punon. Athe nangli pran ta jok nangji lapen nangli character, nangli or nangli tur lapen nangli nongnam haihui pen tame kemesenji aphan. Lalo nonke ongdung arsamar atum ke ahok nangmatha pubon pupo, kedun ta dunjuipo, anke tovar beng tegangkok, pamanghulun, hadak si pachirupo, pacharnapo, dunhoipo. Ante la komat to ke-loss ji ke lake, bang akhei kali, itum a-Karbi amat si ke-loss lo, itum akhei. Langnon ajar ason neta, ajar akhei neta, pinso non arloso non. Pirthe along arloso le avete, pinso ta pirthe kevang bang pakejoi lo, apar sutum, pinso atum le avete atum ta bang pakejoi lo. Ante isi akhei along abangke pinso le inghon he pulotangte arloso ta komatsi chokha thai dolang lapen arloso anta pinso jongsi inghon he te komatsi chokha thai dolang. Lasi neli kipu abangke non along ke langdam pute kacharli do chapter atum si onglo. Lapen Karbi a-subject chot, pusitame Karbi alamthe chot tame kelang thek atum si ke-onglo. Apotsi ilitum akamatha abang ta parsik nangpo, mane neli pu abangke ilitum non matha bom pen ko-ansi akechok ma, akechokche ma, dei. Ilitum non matha bom pen akechok, akechokche, lahaihui abang ilitum pangthek bom nangpo. Ahok te ma nangli mathadetlo. Setame nangli kematha pen laso akam klem lote nangmethang aphan ko-an ahokji. Lapen hala nangli kaheno akamatha arloso aphan hala akai ko-an ahokji. Lapen itum ahamphang, itum akhei aphan akanahok kosonsonsi doji. Ilitum lahai jongsi mathathedet pulotangte emethang kachetheklong ke inut arloso aphan chongthuilet, lapen inut apinso aphan chongthuiletlo pulote ili kosonlo mathatha, neke thek-olo pusi mathatha. Ilitum lake nangli inut apinso, inut arloso aphan kachongthuilet lake ilitum thek-olo pule itum kachematha nangji kali, itum lupiklo pusi chematha nangji. Pi apotlo ma pute langnon, inut amonit aphan chongthuidet pen apran endet ba kopine akesung pidet pute inut amonit aphan kapathi sungpik puke ilitum chini. Kadokave ta chini lapen non la gunda pohoi pihai atum le do pusita mo alanglitum sitame piso enlo, asomar dolo pute akeduk akesung abangke hadaksi chechinipo. Lalo. Anke ili phophe angkolo pu amat ili cheplang ret nangpo ma? Laso question dolo. Lasi la kali. Nangli phophe sitame bang kepho-etlo. Pulote bang kepho ta neli kepho atenglo pusi itum matha nangpo. Laso along ilitum kerapdun kenangsotlo lapen kevang kelang iphrang along abangke ilitum akimi akengkam kosonsi kachejordun thekji ma, halalo ilitum matha nangpo. Lasi neli pu abangke lahelo, komane car agari kedo lapen bike kedo pusitame lapen plangpik atumlo pusitame dukpiklo pu atum sitame monit atum aphan ke arnam ke nangkasorjon isivet dei, lake ining chibi ning kadokave ta. Lasi plang-olo pu amat arnam atum ke itum achethe aphan thanpet mate nangkiletpet un-e pupe. Duk-olo pu amat ilitum aphan abangke ning hot paboi raji pupe. Keduk keplang aphan ta pahom manlo. Pirthe along kevang pen komatsi pap akam abisi keklem ma, halasi bang arnam atum ke elang. Lasi nangli plang atum non, thek atum non, lu atum non, duk atum non, ilitum aron atang, monit itum isi akhei along ili kasuli dun aron do mati. Karbi akhei ke sonsi suli ni pute lasonsi ilitum aron atang kroidun nangpo. Itum chokli chopoyo aron atum pute lasonsi aron kroidun nangpo, lahai aron kroidun nangpo. Bang heno me aron anta kesar pen nangthanbom vangbomlo. Itum lasonsi kroidunbom dambom nangpo. Lalo. Ilitum non ajonom chot-le ilitum kedo me kethak meaning kali. Mantune akai sitame ilitum ke pirthe along si vangbom nanglo pusi selarbomlo, chiklo arni kangting asonsi pusi dambom vangbom ilitum akai pirthe along pen hadak an sitame. Lasi ilitum kematha dam parsik pame nangji kali pulotangte nanglitum la ajahak atum abang Kadokave aphan kali la akamatha jongsi lele cher atum aphan abangsi neli pudam. Anke nanglitum ta jongsi kamatha kachiru jongsi avedet putangte labang nanglitum amethang aphan, family aphan akesung abang tu-ikokpo. Lasi arloso aphan nangli pondet, nangli tekangkok, nangli pachiru, nangli repdet kumani lason abang ke methang hamphang isi angbong abang ke neli pen pavedet nangpo pusi chiningrilo. Lasi chijinso memelo arloso amat atum tame, bang akhei chinek pichot emethang akhei an chinek chot pute itum a-Karbipi atum konatsi chokha thoi delong dolang mati lalo, lasi neli pading-olo pining video abang ke nanglitum che-share tha video abang lapen Karbi Lamthe Facebook page along sitame nangtum follow dam tha lapen laso YouTube channel tame subscribe non. Nanglitum Karbi, all Karbi Anglong alamthe sitame kadokave chethan long chingki long rat aphan dak le kaike chetong subam mana. Kardom.